Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out pa nos un gran honor di hunto cu nos directamente for di Parma, Italia, nos amigo Gilmer Lampe cu nos ta bay conversa awe. Y abo na cas? By the way, Daxa Cruz ta Crossing for Prevention, un evento muy pronto bo ta bay tene hopi di dje. Y abo na cas si bo ta bay sali, corda usa bo mondkapje, laba bo man constantemente cu awa gewoon. Nos tin cu cuida nos curpa constantemente manera situacion ta awor aki. Laga nos bay un Time Out cortico asina ki ora nos bin bek Nos ta kombersando ku Gilmer Lampe. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta ku Gilmer Lampa direktamente for di Parma na Italia. I Gilmer, bon tardi. Bon tardi, bon tardi. Ai, ata nos kena. Bologna si. Bon, bo ta na Italia. Korekto? Si, na Bologna. Na, ah, na, na Polonia bo ta? Si, si. Ah, bo sali di Italia bai Polonia? No, no, des Bologna, Italia. Ah, Bologna, Parma. Bologna, si, si. Ok, tremendo, no ta problema. Tende, konta nos kon e kampionato a bai na Italia pa boso. Ah, well, hopi difícil. Dus nos a bon henter e temporada. Dus nos a bai semifinal perde den e di wega shete. Dus des best out of seven nos a nos a yega hunga tur shete wega, perde den di shete wega, Wow. 2-1. E serie ta bon si, pero ya lastimamente nos no bin victorioso ke ne ultimo wega. Ey, segun bo, kiko Tabata highlight pa bo e aña aki? Ya, den den semifinal ma ma hunga basta bon. Dus den semifinal esei esei ta esei ta mi highlight. Esei ta miho miho bo miho parti ku bo a basa e aña aki? Sí, pasobra e temporada mes e aña aki no ta no mi no a bati i produsí manera mi ta ta kia, pero den semifinal si ora ora ta tin mester e nan si mi a hunga bon, ya, pero lastimamente nos un gana si. Ay, pero no ta nada, ba laga un bon impresion atras, e ta konta. Tende, Italia ta birando un opcion mas pa nos bon pelotero na Europa. Bo ta bo ta haci esey? Bo ta segun bo ta ok? Sí, sí, sigur ku sí. E nivel des e Serie A, e nivel tòg ta basta bon. Dus ya esunnan ku por ta ya no a logra un kaminda òf ku ya a kabi wòrdu release ku eseinan, e ta un opshon pa sigui tòg den un nivel di beisbòl tòg basta bon. Kon e organisashon ta di beisbòl na Italia? E ta e ta nan ta wòrdu bon guiá? Sí, e organisashon di e liga mes, sí. E organisashon pa kada kada club ta mes ta diferente. Des e esun di Bologna ku mi ta kuné, nan ta un un organisashon hopi profeshonal. Des Ku mane e organisashon ki mayoria parti no tin no tin hopi problema, pero ku otro organisashonnan si bo ta bo ta tende di varios otro hungadónan di otro tim ku nan no ta mne un bon reglá si. Oh, oh, ok, mi ta komprendé esei, pero kon kon abo mes ta haña e nivel? Bo bo hunga tur na den Europa bo hunga tur kaminda kaba. Kon bo ta haña e nivel di Italia? Hopi bon, paso un voorbeeld e semifinal aki mes, dus e pitchernan ku ta bin tira pa e teamnan den final, tin di nan por ta yigi hunga Major League, tin di nan a yigi hunga Double A, Triple A, depende. Dus e nivel tòg tin ta un nivel haltu, dus e no ta mane gewoon un nivel, mo di bisa, gewoon di kualke dos team amateur. Un par di aña atras bo sa Italia ta un makkelijke prooi, ma laga laga mi a usa un dicho hulandes pa e seleccion di Hulanda, pero e no ta asina mas. Ya, mi no por bisa ni si ni no, paso e ta mi ta kere ta depende ki hungadó ki team nan trese dilanti. E bataya semper lo t'ei. Paso Italia tambe tin par di italiano-mericano cu ta hunga na Merca den den baseball organisa di minor league. Anto nan depende cua torneo nan ta trece un cierto hungadornan si, cierto hungadornan no. Dus e esey toch ta ta hacié cu semper e e den Europa e Hulanda cu Italia semper lo tin mane un bon bataya. Wak, e e fanaticada di baseball na Italia la crece? Si mi scucha di e hendenan kinan, juist juist no, el a baha. El a baha? Si. Kico ta e motibo segun bo? Ablief? Kiko ta e motibo segun bo? Wow, esei ta un bon paso mi por bisa, mi tin sufisiente tempu ki nan por bisa kiko kiko lo ta e diferensia di antes ku awor. Kiko nan a bisa bo? Pero nan ke men ku antes mas hende ta ta gusta beisbòl, des foral na na Roma, desde siudat di Roma, des Unda Neptuno ta hunga, nan ke men e nan beisbòl ta ta masha grandi ne, dus kasi tur bia ke tim ta ta hunga e ta ta e stadion ta ta sold out, pero awoki nan ke men dor ku e tim no ta ta presta me un ko mas dus nan a kumsa pèrdè fanatiko i ya souiso e fanatikadanan di antes tambe por ta ta hende hende mas hende mas bieu dus tambe por ta ku Ku edat subi por ta no ta yega vèlt no hopi mas. Anto por ta ya e generashon nobo no no lo gusta beisbòl meun ku ku e generashon bieu. Tremendo. Televidente, laga nos obi time out kòrtiku asina aki. Ora nos bin bèk nos ta kombersando ku Jelmer Lampe direktamente for di Bologna, Italia. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian Flag. Discover the goodness of milk from Holland. Nos kier pa bo sa ku abo a yuda kambia bida di hopi hende. Bo a yuda krea sonrisanan real i momentunan inolvidabel. Abo a yuda sostené e desaroyo kontinuo di nos deporte, ku proyektonan inovativo i progresivo pa nos komunidat. Ta abo ta esun ku a yuda motivá nos muchanan pa sigui move i ehersé nan máksimo potensial. Bo partisipashon na Weganan di Loto e Loteria di Aruba ta kontribushon garantisá na deporte di Aruba. Danki pa yuda kambia bida. Loto e Loteria di Aruba, cambiando bida. cost. Happiness comes in packages. Televidente, tele, televidente, uh, danki pa keda ku nos. Stond ku Gilmer Lampe directamente for di Italia, Bologna. Gilmer, abo como un pelotero elite, bo mester bo mes den condicion constantemente. Kon ta hasié? Kon bo kon pasobra mi ta imaginá bo ta trabou, bo ta studia, kon bo ta hasi esei? Ya, e koma prinsipal ta disiplina. Dus sa sa lokual kiko bo ke, anto ya dus si bo sa ki bo ke, anto bo sa kon bo tin ku logr'é, ya bo tin ku prepará bo mes. Anto e ora ei Bo tin ku tuma e stapnan nesesario pa mantené bo mes den kondishon i sa kiko bo debilidatnan ta, anto purba di buska hende rònt di bo pa yuda bo den eseinan. Hopi bon, hopi bon, hopi bon, bon kontesta. Tende, nan a pidi bo pa hunga otro aña? Nan a puntra mi si, pero mi a bisa nan ku e aña aki ta e aña, ultimo aña ku mi ta hunga pa bo. Des otro aña mi a pensa di di stop dor ku mi ta pensa di bai kumsa traha komo fisioterapeuta. Anto mi ke mi kere tuma un aña di break pa wak kon esei ta bai. Anto depende kon e bai, si e bai bon nos nos ta wak atrobe wak si nos por hinka beisbòl den mix. Si no ya lamentablemente esaki lo ta mi ultimo aña. Bo ta bo ta kabando bo estudio tambe di fisioterapeuta? Sí, sí, dus esaki ta mi último aña. Mi a kore mi último stage kinan na Italia. Anto ya, mi a hala mi stage kinanan. Dus awor ku mi bai bèk mi tin ku hasi dos eksamen mas. Anto ku Dios kier mi ta hala. Anto e ora mi a kaba mi studio. Bo ta keda Hulanda di biahe ora ei? Sí, dus e gana ta pa pa bin bek Aruba. Dus e doel ta pa bin bek Aruba, pero ya mi sa kon fácil esei lo ta, dus pero nos ke wak. Wow, nos tin gana di wak bo riba tereno di bala así tene. Pasobra mi ta kere bo por kombiná. Una bes, una una bes bo wak fisioterapeut, bo konosé bo kurpa, bo ta sa, no solamente bo kurpa, kurpa di tur hende bo ta konosé. Den den tereno mas profundo y awo por yuda hopi, no solamente beisbol, pero den tur ramo di deporte. Sí. No, esei ta sigur un un kos ku mi lo ke hasi ta traha ku deportistanan. Anto purba di di yuda unda mi por ku hisa e nivel tambe di preparashon etcetera, dus físiko. Bo ta hasiendo esei aktualmente den e tim di Italia? No, no, no. Aki na, desde e tim di Italia, desde e tim Bologna ta hunga so mi ta hunga. Des souiso mi ta train etcetera. Anto leo leo tin kompañero di timnan ta bin puntra mi mane nan tin molestia aki aya, nan ta puntra mi ki mi ta pensa. Des ki ki nan por hasi eseinan. Pero mas ke esei no. Wow, wow, wow. Televidente, wel, ke honor. Ey, hermano, mi tin ku felisitá bo, uno, pa bo trayektoria den beisbòl, pasobra konstantemente bo nòmber tabata den e, den e, den e grandenan di Hulanda, sigur, awor aki na, na Italia tambe. I tambe deseá bo tur klas di éksito ku bo estudio, spera bo kabele i nos por tene hopi bon, bon resultado, hopi bon kosnan, notisianan positivo pa bo, ruman, pasobra ku, wow, bo abo bai dilanti, beisbòl ta bai dilanti, numero. Danki hermano. Pabien. Djawo kaba. Djawo kaba. Cuida curpa. Saludos. Cuida curpa. Saludos. Saludos pa bo tambe. Televidente ke honor. Directamente for di Bolonia. Otro rubiano a sacando di afonan. Gilmer Lampe den baseball.